Okay, ababa tingovitiriza pang'ono ati C uja pachati makamba kuti ndo D, E, F, G, A, B wiso C ndetifa tikhale kasipa C amakamba za white zokhazi makodi enawa mambaphatiza za black izi. Makodi ya C nthawi zambiri imakamba za white ndiye asati zinthu zosiyana yayi. Uyu ndofunikira chimozimozi uyu zofunikira chimozimozi choncho siwandofunikira ndiyeno tikambeza pasipa kodi ya C kodi ndekuti taphatikiza zinthu zizi zikhala zitatu ndeti kodi kha 4 ndi kodi imene ndi apa tikamba za kodi na kodi zinthu zizooneka choncho ichi tapanga kodi ya C ndazinda naso zala zimene zikisa ntchito imene kugisa ntchito ichi ndi ichi zala zimene ndikugisa ntchito ndi ndi kodi ya C kapena ningoyerekeza ndi chonse komanso ati zikhala kumbuyo zikhala kusogoloko ningoyerekeza ndi zikiwo ndeti C kenako kodi zake ndi F izi zipita izi C F C G ndeti funika kuloweza zimenezi keyboard yanga sikulira yayi ana ndimene ndipangiramo zala zikhale uko ndizipanga bino C F C G ndeti pati imene ndi aleloli zipange zene zozo mpaka nono zandijambulire ine ndikupanga C F C G C F C G ndeti tiloweze pamenepa ndijambulire tione kuti zikutheka.